بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على ما جعلنا عليه. جعلنا مسلمين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، وأشكره سبحانه وتعالى شكرا ينبغي لعزته ولجبروته. وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين، وأيد بمعجزة القرآن الكريم. أرسله الله إلى الثقلين بشيرا ونذيرا، وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، ونصح الأمة، وكشف الغمة. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى من تمسك بدينه إلى يوم الدين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe am fulɓe, musiɓɓe am ɓaleeɓe, musiɓɓe am gineyenɓe, sutiiɓe lan e fewndo oo saa'i ɗoo ka mbodo meɗen ɗoo, e ngol ɗoo ɗerol meɗen Sa'iidu Janngu Diina kan. Miɗo yetta Allah subhanahu wa ta'ala e dow ko o waɗi en, o tagi en, o mbaadini en mbaadi ko o waɗi en, ɗum woni ko en ɓaleeɓe, afrikenɓe, o waɗi en julɓe. Hiɗen yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow kon ko o yiɗi o waɗi ɗon. Sabu hiɗen anndi ko ɓay ko ɗon moƴƴere men nden woni, ko ɗum si o waɗi ɗum. Hiɗen jarna mo jaaroore nde o foddi, hiɗen yetta mo yettoore nde o hanndi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko rawniri daneejo on, ko kanko ɓawlini ɓaleejo on, kanko aarabini aarabeejo on. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o yeetike en wonaa rawnugol ngol woni sharti on, wonaa aarabegol ngol woni sharti on, wonaa ɓawlugol ngol woni sharti on, ko kulol Allah ngol woni ko ɗaɓɓaa kon e ko neɗɗanke on woni kon. Hay si tawii hadiise on o ardii e cenɗe goo, ka tawata sanadu on lo'ii, kono ka ma'na hadiis on hino e kene, Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kullukum min Adam wa Adam min at-turab." On fow ko e Adama iwɗon, Adama ko e leydi ndin woni ko iwi. O maakani en alayhi salatu wassalam e hadiise goo, ko on non mi faandi wi'ude, hay si tawii tuugorde nden lo'ii ka diraaya makko, kono kan haray riwaaya on kan ko waadiha, himo laaɓi poy. O maaki e hadiis on, kanko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓural alanaa on aarabeejo e dow ɓaleejo on. "La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa." Aarabuujo alaa ɓural e dow ɓaleejo ka baŋŋe Alla, sinaa kulol Alla ngol. Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude e mooɗon ka Alla subhanahu wa ta'ala ko ɓurɗo hulde Alla woo. "Atqan nas afdaluhum ilallahi jalla wa ala." Ɓurɗo hulde Alla e yimɓe ɓen woo, ko on ɓuri teddude ka Alla subhanahu wa ta'ala. Alla yiɗi waɗi en ɓaleeɓe. Min wonɗo wowlude on ɗoo, Alla yiɗi waɗi lan pullo. No gasa an kadi sutiiɗo lan no heɗii on, Alla waɗii ma pullo. Yetten Alla e dow ko ko waɗi en ɗoo, weltoren ɗum, weltoren ɗum, jaɓen ɗum. Ko Alla firsini en waɗi en kon, ko ɗum ɓuri firsinaade. O wi'i, "Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibgha." Firsi Alla ɗin, ko honɗum ɓuri moƴƴude firsi Alla on? Bi ma'na, firsi Alla on, firsinande Alla nden, teinture on, woɓɓe wi'i ko diina kan, woɓɓe wi'i ko tagudi ndin, woɓɓe inni ko baadi ndin. Ko fewti non yewtere meɗen nden ɗoo hannde ko mbaadi ndin, wonugol meɗen ɓaleeɓe, wona Africain ɓe. Min mi wona pullo, no gasa an kadi wona pullo, oɗa wona maninkaajo, oɗa wona soosoojo. Allah subhanahu wa ta'ala yeetii en ko o waɗiri ɗum ɗoo ko fii en annondir, juste fii en faamondir. O wi'i, "Inna ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Allah waɗi on, nous avons fait de vous des nations et des tribus. We made you nations and tribes. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, men waɗi on nationji, men waɗi on leƴƴi leƴƴi, li ta'arafu, fii yo on anndondir. Inna akramakum indallahi, ko ɓuri teddude e mooɗon ka Allah, atqakum, ko ɓurɗo e mooɗon hulde Allah woo. Almaami Maaliki, yo Allah ɓeydu yurmeende e maɓɓe, ɓe lanndaa fii kulol Allah, ɓe maaki ko fi'lul ma'muraati wa tarkul manhiyaat. Ko wi'etee kulol Allah, ko waɗugol yamiraaɗi Allah ɗin, acca haɗaaɗi makko ɗin. Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya, ɓe lanndii ɓe fii kulol Allah. Ɓe maaki ko an la yaraka Allahu haythu nahak wa an la yufqidaka haythu amarak. Ka Allah yamir ma ɗon, wota o hatto ma ɗon. Ka o haɗu ma ɗon, wota o yi'e ɗon. Si a waawi arde ka Allah faala ma ɗon, a waawi pottitaade ka Allah faalaaka ma ɗon, haray a wonii huloowo Allah tabaaraka wa ta'ala, yo Allah waɗu en on. Sabu ngurndan moƴƴan ɗan ka aduna ɗoo ko woodani ko huloowo Allah, ngurndan malal ɗan yawmal qiyaamat kadi ko woodani ko huloowo Allah, sabu naatataa aljanna neɗɗo mo hulataa Allah subhanahu wa ta'ala. Aljanna on ko maranaa ko hulooɓe Allah ɓen, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqina mafada. Aayeeje ɗen no holli en wonde aljanna on ko maranaa ko hulooɓe Allah ɓen. Tilkal jannatu allati nurithuha min ibadina man kana taqiyya. Allah wi'i aljanna on, men roninoya mo ɓen jiyaaɓe amen tawɓe ko hulaynooɓe Allah. Ɓaawo ɗum mi du'anii Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, o ɓurniraama tageefo ngon suɓannde Allah. Wonaa fii ko o aarabeejo o ɓurdiniraa tageefo ngon. Wonaa fii ko o Qurayshiyankoojo o ɓuriri tageefo ngon. Wonaa fii ko o Haashimiyankoojo, Adnaaniyankoojo o ɓurdiri tageefo ngon. Bal ko o ɓurdiri tageefo ngon, ko bi iradatillahi wa qada'ihi subhanahu wa ta'ala, ko e faale Allah e muuyaango Allah. Wa yakhluqu rabbuka ma yasha'u wa yakhtaru. Jooma maa o tagay ko o faalaa kon o suɓoo. Jooma maa o tagay o suɓoo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o tagay o suɓoo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o cippini defte, defte ɗen fow e majje, o suɓii Alqur'aana, defte cippiiɗe ɗen mi woni wi'ude. Wonaa defte wallifaaɗe ɗen. Hein? Wonaa defte wallifaaɗe ɗen mi faandi. Ko mi faandii ɗoo ko defte ɗe Allah cippini ɗen, defte asamayankooje ɗen. Al-kutubu samawiya, Allahu subhanahu wa ta'ala, o cippinii defte immorde ka asama, o yamirii en gomɗingol ɗen defte, patron ɗen ɗon defte ko Alqur'aan. Allah subhanahu wa ta'ala, o tagi lebbi 12, o waɗi suumayeeru ndun kooho lebbi ɗin. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o tagi balɗe jeeɗiɗi, woni yontere nden, o ɓurni jumaare nden. Allahu subhanahu wa ta'ala, o tagi leyɗe aduna Allah on fow, o ɓurni Makkatal Mukarrama. Haray ɗun ɗoo, ko e suɓannde makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, suɓannde nunɗal, e suɓannde ko wi'etee ikhtiyar iradiyya, suɓannde faandannde yankoore ka makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko honɗun faalaɗen yewtude hannde, musiɓɓe julɓe, ɓaawo nde du'aniɗen oo ɗoo nelaaɗo, nuliraaɗo yurmeende, yottini diina kan, alaa ko o suuɗi, alaa ko o acci. Ka moƴƴere heɓorta, anndaaki sinaa o tindinii en e mu'un. Ka bone kadi iwranta en, ɗun kadi anndaaka sinaa o rentinii en e mun. Sallallahu alayhi wa alihi wa ashaabihi wa sallam. Yo Allahumma Ta'ala ɓeydu jam e kisiyee e makko, kanko e yimɓe bele bon makko e sahaabaaɓe makko ɓen. Yo Allah yurme yaafo mawɓe meɗen ɓen, jibinɓe en ne'i e ndii ɗoo needi Islaam. Faatiiɓe ɓen yo Allah yaafo, wuuruɓe ɓen yo Allah dandu en hakkeeji maɓɓe. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko faalaɗen yewde fii muɗum ko événement actualité. Ko huunde nde anndanɗaa hoore maa fewndiinde. Ɗun le ko fii ko ko waɗi Amerik. États-Unis d'Amérique, United States, ko ko waɗi oo ɗoo ɓaleejo. Oo ɗoo ɓaleejo waraaɗo ɗee balɗe ɗoo Amerik, woni George Floyd. No o wariraa non muusi kala julɗo, muusi kala ɓaleejo, muusi kala neɗɗo mo yurmeende woni e mu'un. Tawde ko bani Aadama nii, wa laqad karramna bani Aadam. Allahu subhanahu wa ta'ala teddinii ɓinngel Aadama. E kadi muusirii en tawde kadi hiɗen tamƴinii haa ɓanniti fellitugol wonde ko waɗi haa o warraa non ko ɓay ko ɓaleejo. Ko waɗi haa o warraa non ko ɓay ko ɓaleejo. Ɗun ɓurɗen jortaade, ko ɗun ɓurɗen yi'ude, sabu ko ɗun ɓurɗen anndude e ɓee ɗoo portooɓe. Ngayngu e haasidi e konnaagu ngu ɓe joganii goɗɗo goo mo wonaa kamɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi ko mi faalaa en yewtude ko humondiri e wareede oo ɗoo neɗɗo, mo oo ɗoo polisiijo ari ɗeɗɗi, ɗeɗɗande kaanunde, ɗeɗɗande muusunde, ɗeɗɗande yurmunde, tawa ko yo ar o liɓa banii Aadama, o liɓira mo wa nagge wonaange hirseede, o ƴetta howru makko halkaandu ndun, howru makko malkisaandu ndun, taa Alla hollu mo kanko e ndun howru makko ɗon yurmeende makko kanko Alla. O tippa e daande makko nden, o ɲoƴƴa ɗon. O nana kadi oya no wulla, "Please, I'm not breathing. Release, I'm not breathing." Hoynitanan mi alaa foofude, hoynitanan mi alaa foofude. O ɲoƴƴa mo ɗon haa o wona sabu makko. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah sowanoy mo lette yawmal qiyaama. Yo Allah jaasin kala bambuɗo mo. Yo Allah jaasin fii makko, kanko oo polisiijo portoojo waɗɗo ɗum. Wota Allah meeɗin mo neema ɓuttu aduna e laakara. Hada zulmun, ko tooɲe nii. Ko tooɲe nii, ko feɲɲingol konnaagu, ko feɲɲingol haasidaaku, ɓalewu e aɲugol ndii ɗoo iwdi Aadama alayhi salaatu wassalaam wi'eteendi race noire. Ɓaawo oo ɗoo race noire kadi, pellet, ko e Aadama woni ko iwi, "Kullukum min Aadam wa Aadam min at-turaab." Rawni woo, ɓawli woo, aarabi woo, en fow ko e Aadama iwɗen alayhi salaatu wassalaam. Kala mettinɗo fii ɗun, o mettinii goonga. Kala sattinɗo fii ɗun, o sattinii goonga. Kala mo ɗun ŋaaɲaari e ɓernde mun, haray yo fellitu ko wi'etee kon leeɓol liimanaaku hirande ɓernde, o maayiraama. Kala mo anndanɗaa hoore maa ɗun muusaari mo sattaari e makko, yaa anndu ko wi'etee kon banii Aadama yaagal haray alaa e makko. That is lack of humanity. Lack of humanity. Haray ko wi'etee kon neɗɗanke yaagal, humanisme on haray alaa e makko. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi feccanay en yewtere nden fecce tati. Mi yewtay seeɗa fii taariika ɓaleeɓe seeɗa. Mi naata e nder deftere winndaande, hinde wi'ee A Decade of Watching Black People Die. Zamaanu aynitugol ɓaleeɓe no maaya, hara ko ɓe wonaa ɓe wareede e hoore tooɲe. Ɓaawo ɗun, mi aroyay e toɓɓere sakkitorde nden, mi hollay en référenceji ɗi anndanɗaa hoore maa hiɗi tinndina wonde ɓee ɗoo raneeɓe, ɓee ɗoo ɓaleeɓe, si naa jaɓuɓe Alla e Nelaaɗo ɓen e maɓɓe, ko yimɓe bonɓe. Keefeero ko bonɗun. Wal kaafiruuna humu zaalimuun, heeferɓe ɓen ko kamɓe woni tooɲooɓe ɓen. Sabu e nden toɓɓere sakkitorde ɗon, mi ɓanginanay en seeɗa yurmeende nde Islaamu joganii. Yurmeende nde Annabiijo sallallahu alaihi wasallam janni banii Aadama fii senngo neɗɗo ɓaleejo. Fii senngo neɗɗo ɓaleejo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓe wuuriduno e ɓaleeɓe. Fillotooɓe taariika goo wi'i, 37 sahaaba hari ko Afariqa, c'était des Africains noirs, they were Africans, black Africans from the continent of Africa, tawi ko iwɓe Afrik ga. Mi addanay en ɗum, inchallah, avec des références sûres. Mi jonna on maraaji'uuji selluɗi kadi. E ko atti kon, hiɗon anndi, si ɓee raneeɓe no yiɗi en, enen ɓaleeɓe ɓen, e si ɓe yiɗaa en, ka yi'uɗaa portoojo raneejo, o ɓannitiima wo, o moosaniima wo, o fijiriima wo, hara yaa anndu intérêt makko hino e nder kon ko huuwondirton ɗon. Wonaa doo e intérêt maaɗa an. Nana ɓe na a leydi kaariiri jonni ɓale buy kaydiiji. Amérique jonni Africain ɓe buy kaydiiji, ɓe woni Américain ɓe, c'est à l'intérêt de l'Amérique, c'est pas à l'intérêt de race noire. Ɗum ko e profit of the American nation, not in the interest of the black Africans. Ɗum taw duwaɗen faamuɗen black power forever, inchallah. Ko e intérêt maɓɓe kamɓe. Si on gollidii a heɓii gonngel e maɓɓe, a taway ko ɓe heɓi kon e maa no ɓuri ko heɓuɗaa kon e maɓɓe. No wayi wa ko mawɓe goo ɲande goo wi'i min, wo suka okkuno ɓe kompule. Kompule kiɗɗo nin. Suka on ari inni, "Baaba en, miɗo anniyii odo lekke ɗoo sadaka yo baraaji ɗin tawoy baaba en an." O wi'i, "Baaba en, essayez dolekke on." Mawɗo on ɓorti dolekke mun, oya walinɗaa. Tawi 500 000 francs guinéen no ka jiifa makko. Ko o wattoto oya dolekke, suka on sorti 500 000 on ka jiifa makko. O essayé, o wi'i no hawri. Dolekke mo yonataa hay 100 000. On tuma o ɓorti, o watti oya dolekke makko, o ukki mo okka on e nder poore, o du'anii suka on, o jippini ɗon aayeeji ko hunji fuu. O yehi tun seeɗa, goɗɗo inni, "Ndaaree jiifa mon on." O darti tawi 500 000 makko, o yehi. Ngal ɗoo dokkal ngal oo ɗoo suka okki mo, e ko suka on waɗi mo kon, ko honɗun ɓuri mawnde? Bal ko suka on waɗi mo kon no mawni ɓuri ko okki mo kon. O okki mo dolekke mo yonaa 100 000 francs guinéen, o wujji mo 500 000. Eyyo, ko ɗoo duwaɗen faamude. Ko nin tigi, portoojo on ko nin tigi woni warrude ɓaleejo on. Nde an hiɗa heɓa 1000 dollars e juuɗe portoojo on, ma heɓa 1000 euros e juuɗe makko, haray kanko emo profiti e maaɗa triple, tataɓal haa njowaɓal ko heɓuɗaa kon e juuɗe makko, sabu ko gaɲo maaɗa gila ka arande laawol. Portooɓe wuuridaaɓe ɓen hannde, heeferɓe ɓen, ko ɓe aɲi en kon kadi ka nder ƴiiƴam maɓɓe. E mi jonnay en mise laaɓuɗe. Si on ndaari ndee ɗoo deftere oo ɗoo karamokoojo, Docteur Abdallah Hakim Quick, scientifique jo, karamokoojo diina, américain jo, jibinaaɗo e galle yaasi Islaam, Allah tabaaraka wa taala muuyani mo argol ka Islaam. Himo windi deftere mo innide The Conquerista. Ɗaɓɓee nde ndaaron, The Conquerista. Please. Si on ƴettii nden deftere wi'eteende The Conquerista, you gonna read and you gonna learn about the whites, the bald heads. A janngoyay, a faamoyay ko hombo woni oo ɗoo ɓaleejo, maa ko hombo woni oo ɗoo portoojo, wonaaɗo yewteede fii muuɗum. Wonaa ɗo wi'eede on ɗoo ko bonɗo. Wonaa ɗo wi'eede on ɗoo faalaaka ma. Wonaa ɗo wi'eede ɗoo on wota jokku mo. Ko o gaño maaɗa, a yi'ay. The Conquerista. Docteur Abdallah Hakim Quick. Ndaaron deftere wi'eteende nden, hinde ka anglais nde innee The Slave Trade. Ka français ko nde ɓura anndireede ko Baayoo. BAAYO. Ko winndi nde ko Aminata Diallo. Eɗon anndi Aminata Diallo ko sonnaajo ƴettanooɗo ɗoo ko jihum boobo e leydi Mali. O naɓa Europe, o yeeyoya e maccangaaku. O woni haa o njanɗi, o janngi, o dartani fii hettaare ɓaleeɓe ɓen, ko wi'etee abolition of slave trade on, slave trade on. Tonngugol ko wi'etee ko yeeyugol goɗɗo, maccinɗina bani Aadama, o traite négrière on, Aminata Diallo no jeyaa e cippirɓe fii ɗum ɓen. Ko ɗum waɗi Colorado, ka University Colorado, innde makko nden no ka ka archiveji taariha bani Aadama yaagal, si no wowleede fii muuɗum, Aminata Diallo, oo ɗoo himo ka taariha. Filmuji makko hay no tourna taariha fii makko. Haray si on feƴƴi e nden ɗon deftere, on ari e deftere Kunta Kinte, Georgetown. Ka wi'etee Georgetown ɗoo, hiɗon anndi rowani ndeya. 2018, mi yawno Gambia, mi yawno Georgetown ɗon, mi waɗanno en vidéo daɓɓo, himo ka Facebook ga. Mo naati ka page an Abdullahi Ba, on ndaari nder ton, fewndo ɗoo ko Abdallah Mombeya Ba, woni innde page on, o yi'ay on vidéo nder ton. Miɗo yewtidi e yimɓe tawaaɓe ɗon, mi yawno min ndaaroyi. Docteur Mouhamadou Wuri Bari en visiti ɗon. Ɓaawo ko ɓe iwi ton, min mi yahi. Min yawno min yi'i kaso on, ka ɓale ɓen jolketenoo ɗon, jolokooje ɗen no ɗon souterrain suudu ndun. Selilji ɗin no ɗon. Gimbil moolanaangil suudu njandu ndun ka ɓe nano slave market, marché d'esclavage. Portoojo on ara gaara kunkihun kun ɗon, batowal ngal no ka nden ndiyan to ara o jippo, o sooda yimɓe, o naada, o ƴawnoya ka batowal, o naɓa. Ɗun kadi no ɗon kadi Georgetown, ɗun ko e Gambie, e leydi Gambia ndi. Deftere no winndaa fii taariika Kunta Kinte no yaarri non Europe, no janniri diina, o yaado e Lislaam. Si on ndaari deftere winndaande fii Bai Bureh, Bai Bureh on ɗon ko Sierra Leone, gere mo o piiriduno e portooɓe ɓen fii taxe ko ɓe wi'unoo kon hoore, ko wi'etee kon duuti ɓaleejo. O lanndii ɓe si tawii portoojo arii Afrik ɗoo, si o yoɓay duuti, ɓe inni ooye. O wi'i si portoojo yehii ka mon ton, o yoɓay duuti, ɓe inni hii. Ono ɓaleejo si yehii ka mon, onon leyɗe raneeɓe ɓen, si ɓaleejo tawoyi on ton, o yoɓay duuti, ɓe inni hii. Wo si on arii on tawi men Afrik gaa, o yoɓay duuti, ɓe inni ooye. Wo si men wonii ka amen gaa, men yahaari ka mon, men yoɓay duuti, ɓe inni hii. O wi'i mi sali. Ko ɗun éclatunoo guerre on hakkunde makko e maɓɓe. Bai Bureh oo ɗoo non ko Fuuta Jaloo gaa o janngi Lislaam. O yahi Sierra Leone, ko ton o jeyaa. Ko mo Potloko. Potloko ko préfecture maa région no wi'ee, si a iwii Lagine gaa, après Kambia, ko Potloko yahata, si yaha Freetown. O gerdi e maɓɓe, taariika makko no wi'ee Hot Tax War. Deftere nden no woodaa. So janngi taariika Almaami Samori Touré, Al Imaamu Samori Touré. Sabu Almaami Al Imaamu Samori Touré ko Al Imaamu, ɓe wi'a Imaam. Ko Al Imaam. Ko hombo wi'etee Al Imaam? Ko hooreejo julɓe, c'est un chef de musulman. Kala ka wi'a Al Imaam, no annda haray ko yeesoojo julɗo, julɓe, lanɗo maɓɓe, maa julnoowo ɓe. On yi'ay ɗun. Al Imaam Samori Touré. Portooɓe ɓen ari gerdi e makko. Ɓaawo ɓe nangii mo, ɓaawo ɓe waɗii mo ko ɓe faalaa kon, ɓe exterminii mo. Ɓe nangi ɓikkoy, ɓe waɗi ko ɓe faalaa e rewɓe. Ko honɗun ɓe windo e hoore makko? Ko tunningol taariika makko on, wonde il a été un roi sanguinaire. a bloodly king. Ɓe wi'i wo ko lanɗo ƴiiƴan mum. Alaa ko ɓe wi'aali mo, o seekayno reedu debbo, o yaltina boobo, tawi ɗum fof ko tappale penaale. Ndaare ko Ibnu Khaldun yewti fii makko kon, ko ɗum woni ko selli kon. Wonaa ko gaño maa wowli fii maa kon, wonaa ɗum sellata e maaɗa, ko ko giɗo maaɗa, maa hay si naa o giɗo, kono hara ko wuuriduɗo e maaɗa, joɗɗinɗo balansi nunɗal, goonga on ka o wi'iri wo ƴettay, ko oo ɗoo wowlata fii goɗɗo ƴettee. Janngon taariika Boubacar Biro Bootoore ko waddunoo e Noël Bale ka wi'etee Petel Jiga ɗon. Noël Bale o fellii Almaami Boubacar Biro, ɗun ko Petel Jiga. Hari ɗun ko diiwal Poore Daaka, kono fewndo ɗoo ko Dune Bale laamoraa. Mi yumma an ko ɗon iwi, Sumbala ko mawnde, ka ngal boowal woni ɗon, ka almaamiiɓe Fuuta ɓen fottunoo e Portoojo on ɗon, ɓe piiri fii wota Fuuta bonne, fii wota Islaam on liɓe Fuuta Jaloo, teekul laamu julɗo on ittee, keefeero ara laamoo Fuuta, ka ɓe gerdunoo ɗon, ko ɗon min yumma an iwi. Sorondo, Sumbala ko mawnde. Je connais là-bas. Mi jindidi e Maama Soro an ka boowal ɗon. Jundi e Yanji. Miɗo jogii histoire orale ko mi ƴetti kon e maɓɓe fii ɗon. Tawti non ko windi waali kon. Noël Bale ɓernde makko ɓuttaari, Almaami Boubacar Biro dogidi e kural ngal haa Bootoore. Ko ɗon o yehi tawi Almaami, o sahimbini ɓe. Sahimbinande kaanunde, o fettini sala maɓɓe on. Felli ɓe ka hoore. Jannge on taariika kadi. Yahee janngon kadi taariika kadi. Aarabeeɓe arnooɓe ɓen Afrik ɗoo, les Arabes arnooɓe Afrik ɓen ɗoo, ado Islam déjà. Ɓaawo ɓe arii, ko honno ɓe nanngiraynoo yimɓe ɗoo, ɓe haɓɓa, ɓe maccinɗina, ɓe naɓa ka galleeji maɓɓe, ɓe kurkina, ɓe jaasina, ɓe piya, ɓe yeeya. Sifa ko ko wonɗo yi'ude ɗoo koy Aarabu hey nakkasi hoy, won koy Libi ɗoo e Tunisie e Algérie ɗoo, wonɓe nanngude yimɓe, wi'a men yeeyi, nannga goɗɗo haɓɓa mo yaa yeeya. Ayyu kufrin haza, keeferaaku honngu nii? Maccangaaku. Goɗɗo no e laawol mun no yaade, wonaa fii diina ukkondirɗon o salii diina, wonaa goɗɗo jeyɗo mo to itti ari yeeyumaa mo, an ara tun nanngaa mo karab, fii wonaa ka leydi makko o woni mo rewde ka leydi maa, waɗaa mo ɓoggol ƴettaa yaa yeeyaa. Eɗon sikkude ɗun ko Islam ni, musiɓɓe julɓe tedduɓe? Donc ne comparez pas l'islam aux Arabes. C'est ce que j'ai à vous dire, mes chers frères et sœurs. Goɗɗo déjà no balansi ɗoo jooni question, ko honɗun wi'uɗaa fii esclavage ka Arabu ɓen? Accu haa mi gayna. He, puccu ngun e sareeti on si no yaadude Jallo Ables, ko puccu ngun wonta yeeso, sareeti on wona ɓaawo. Sa watti sareeti on yeeso, puccu ngun yaata. Ngu jaɓataa yaade. Gelike. Donc ɗun wonaa Islam, ne comparez pas l'islam aux Arabes. Si tawii a ƴettay faale yi'ugol Islaamu e Aarabuujo, musiɗɗo julɗo tedduɗo, haray ruttano Aarabuujo julɗo moƴƴo on. No wayi wa ko ko wonɗen Fulɓe, ana fulani, anta fulani, ko mi Pullo, ko a Pullo. Si goɗɗo yehi tawi Aarabuujo Pullo jooni yaafee, sabi Alla, no yuppi tuuba mun ɗaa, no darii, no soofa. Hibba feccere. Hein? Watta feccere ka nder tuuba mun. Hara no jogii biiniiri beere wuri no yarirde nano ngon. Si a tawii on ɗon Pullo no waɗa ɗun ɗon, haray ko ya wi'i Pullo fow ko fussaaqi? Laa. Wi'u tun a hawrii e Pullo dugulaajo mo anndaa hoore mun. Eɗon anndi en yewtino ɗun jooni. Hiɗen mari hannde banndiraaɓe men e sukaaɓe men arotooɓe daroo ka Facebook ɗoo yennindira neene e baaba. Waɗa aawasaaku, yenna mawɓe maynooɓe. Yimɓe Alla anndiranooɓe diina, anndiraa dewal, anndiraa jokkere enɗan, kurkanii diina e leñol mun, ɓe waalinoke, ɓe maayii, ɓiɓɓe maɓɓe alaa accude ɓe fowtoo. Enen en nanngitiray Fuuta ɓen, en nanngitiray pulaaku ngun ɓen. Laa. Laa. Si Pullo on bonnii, wi'u Pullo bonnii ɗoo, wota wi'u Fulɓe ɓen ko bonɓe. Kala faalaaɗo yi'ude Islaamu e Aarabuujo, yo ɗaɓɓitu Aarabuujo jon diina on. Yo ɗaɓɓitu Aarabuujo jon diina on. To ɗaɓɓitu Aarabu hoy naare hoy no jooɗii ka njaareendi hakkunde Algérie e Tunisie ɗoo, juulata. Sukaaɓe nannganooɓe tampinaa ɗon, ɓay ɓe sifanike en. Pellet, ɓaawo ɓe sifanike en ko ɓe waɗaa kon, ɓe wi'i, "Seedee ko annditon naa yimɓe non, hay ɓe juulataa, hay ɓe hoorataa." Ɗum ɗoo tindini wonde ko ɓe Aarabuuɓe, kono naa ɓe julɓe. Donc, wonaa Islaam huuwi ngal gollal ɗon, ko Aarabuujo nakkasiijo on. Donc, so on janngi on histoire ɗon kadi, on ɓeydoto. So on ƴetti histoire The Land of Zimbabwe, hein, ko Robert Mugabe fiti secrétaire jo makko, tawi mo wuuri kanko Robert Mugabe, o windi on histoire. The Land of Zimbabwe, no portoojo on ari naatiri non, jatti leydi Zimbabwe ndin. Wano Aarabuujo on ardirnoo Mauritanie, o jattiri non. Portoojo on kadi ardiri non kadi, o jatti leydi Zimbabwe ndi. Hiɗon anndi Robert Mugabe, o waɗno sharia fii hettugol leyɗe ɗen e juuɗe ɓen portooɓe jattunooɓe, o jonnita ɓaleeɓe ɓen, o ñakkini moƴƴa Occident. Kono o maayi de nden moƴƴere ɗon wallugol yimɓe makko ɓen. Si on ndaarii kadi de Klerk, laaminooɗo Afrique du Sud on, fewndo Mandela wonnoo ka kaso, ko kanko naɓi Mandela kaso. De Klerk no windi deftere, himo inni nde The Apartheid System. Kanko tigi ɓay hewti ka o maaya, o nunɗi, o windi The Apartheid System. South African jogo kadi no windi nde. Docteur Emile Samba kadi no windi deftere The Apartheid System. You know, our beloved sister Farafina, aw Sarafina, on kadi no windi deftere The Apartheid System, you know. O kadi no windi The Apartheid System, Sarafina. O tourni hay filmu ko rewnaa kon e hoore maɓɓe, ko o portoojo waɗi Sud Africain jon kon. Kono Sud Africain jon kadi ari, o bonori non kadi e musiɗɗo makko ɓaleejo on, biti ɗin no sa'ideede, hiɗi dampindirde. E Mariam Makeba no windi deftere, tosookere ndin ko gimɗi, poésie, himo yimi ɗi kadi Odimba. On anndi Odimba? Ko Mandela, Allahu subhanahu wa ta'ala, o muuyanaali Mandela jaɓugol Islaam, kono Mandela no moƴƴunoo ɓernde. Mo yiɗunoo yimɓe makko ɓen e leydi makko ndin. Ndaa ɓe, ndaare duuɓi ko waɗi kaso kon. Mandela ɓay yalti ka kaso, o laamike South Africa. Journaliste jo filli ko hawni e fii Mandela. Ñande goo gardiiɓe Mandela ɓen soori nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo. Mandela wi'i, "Hannde miɗo faalaa en waɗu promenade, yahen e restaurant, ñaamen, fijen, jalen." Ɗum woni lanɗo, Ceerno. Wonaa lamɓe goo ka yiɗaa woo no yenna, yara haa gite ɗen wojja, jooɗoo e jalugol tun yenna, wowla ellaaji, kañun jaloogataa, fijataa. Mandela ɓe yehi ka restaurant ɓe jooɗii, o haynii goɗɗo ka sera to. Ɓay o komandike ñaametee on, kanko Nelson Mandela, Odimba. O wi'i gardiiɓe makko ɓen mo bee yo ƴettu ko faalaa. O wi'i ɓe jooɗoo kadi, hara ɓe daraaki ɓe ñaama. Yo ɓe jooɗoo. Wota ɓe pottito mo kadi, yo ɓe ar takko makko. I'm not an animal, I'm your president. Je ne suis pas un animal, je suis votre président. Approchez-moi. Are, ɓe jooɗii takko Mandela. Aynata kanko woni président on. O hayni goɗɗo ka sera to, o inni wo, yahee landoɗon oɗa kadi ko honɗun o faalaa. Ɓe ari ɓe landii mo ñaametee, o wattanaali haqqille Mandela. O wi'i ko huunde kaari, huunde kaari mi faalaa. Mandela wi'i wurin addee mo takko ɗoo. Ɓe ƴettoyi jullere o, yanden ka o jooɗii ɗon, ɓe ari ɓe joɗɗini takko Nelson Mandela en tant que président. So o wi'i hirsee mo, o hirsete. So o wi'i sunnee mo, o sunnete. So o wi'i yooloyee mo ka ndiyan, o yoolete. On tuma Mandela tigi e waɗani mo commande ka servoowo on. Allahu akbar. O ari o ɓannani dugulaa on. Ko dugulaa ade. O wi'i ñaamu. Oya no ñaamude, himo diwnude. Gir, gir, gir. Page on, Sa'idu Janngu Diina kan windi, numéro à mon frère Mouhammad Saliou Diallo. Yawtu dow a yi'ay numéro on ton. Mandela yahi waɗi commande ka restaurant, addani oya ñaametee mo faala on, président de la République on, o ɓannani o, oya no ñaamude, no diwnude. Ɓay o gaynii few kanko Mandela, ɓe ñaami, ɓe acci oya no diwna ɗon, o waynii mo, okkori mo buuɗi. Ko ɓe yaltata ka restaurant, gardiijo Mandela on inni, "Eh, mais oo ɗoo no ñaami de, kono emo huli de, emo diwna tun." Mandela wi'i, "Himo sikkude mi yottoto. He thought I will revenge. He thought I will revenge. Il pensait que j'allais lui revenger. O sikku mi yottoto. Ɓen i honɗum? Mandela wi'i duuɓi ko mi sokaa kon ka kaso duuɓi heewɗi, ko o wonno garde-corpsjo aynunooɗo dambugal an ngal, ko o tortiraynoo lan, ko o piyaynoo lan, ko o waɗaynoo lan, ko o porto ɓen imminaynoo yo letta lan. Hannde o wonii ɗoo, o laamaaki, ko min laamii South Africa. Oya gardiijo ini, "Président, accu men nannga mo men yottoo." O wi'i, "Non." O wi'i, "Naa yaa laamo fii yaa yotto, ko yaa laamo fii yaa yaafo." O dimba, Mandela. O wi'i, "You have to be a leader to pardon, not to punish. You should be a leader to pardon, not to punish." O wi'i, "Wonu chef, wonu hooreejo fii yaa yaafo, wota wonu hooreejo fii yaa yotto ko waɗaɗaa kon." Si a laamike leydi, a wi'i a yottoto kala ko waɗanoɗaa kon. Si a heɓii teddungal ka laamu, an e président de la République on, on heɓii relation. Si a noddii mo e téléphone, o noototo. Si a noddii chef d'état-major on, o aray o huntane haaju. Directeur police on, si a noddii mo goɗɗo no waɗ ma, o nanngay mo kisan kisan. An a wi'i a rewray on autorité ɗon, ittaa mo ne. Kala mo seytinanɗaa, anndinay mo an e laamu ngun hiɗon naɓidi. Maa an ko an laamii, Ceerno, a yejjitii ñannde goo haray a laamaaki, maa an e laamu ngun on aldaa. Ko jelo wonnoo ɗoo fewndo Seeku Tuure hari ko ɓe lamɓe. Hannde ko ɓe laamaaɓe. Ko jelo woni Lagine ɗoo fewndo Lansana Konte hari ko ɓe lamɓe. Hannde ko ɓe laamaaɓe. Président Alpha Condé e gouvernement mun on, e supporterɓe mun ɓen, e militantɓe mun ɓen, ñannde goo haray ɓe laamaaki. Ko ɗum waɗi Pullo Fuuta wi'i mo waawi o waɗay doyi. Mo waawi yo waɗu doyi. Mandela ko ɗum ɗoo yottornoo aynunooɗo cellule makko on ka prison, piyaynooɗo mo, tortira mo, letta mo on, tampina mo on. O ari o okkori mo ñaamete, o okkori mo buuɗi, o jonni mo numéro téléphone makko on. O wi'i, "Kala ko haaju maa yani an, min Mandela, noddan. Mi huntante haaju. I will never revenge." Mi yottotaako. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko mi yewti en ɗoo fop, ko tindinta ko wonde piiji rewi e hoore ɓale. Ɓaleejo on e julɗo on, piiji rewi e hoore makko, hiɗi rewde kadi. Hiɗi rewde kadi e hoore makko. So nden ɗon toɓɓere aranere, mi iwi e mayre. Mi arta e toɓɓere ɗimmere nden, A Decade of Watching Black People Die. Ɗo kadi ko document kadi ni. Document, A Decade of Watching Black People Die. Zamaanu daragol ndaara ɓale no maaya. Daragol ndaara ɓale no maaya. E nder oo ɗoo document kadi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si on ndaari, in July 2014, a cell phone video captured some of Eric Garner's final words as New York City police officer sat on his head and pinned him to the ground. "I can't breathe. I can't breathe." So ndaari juillet 2014, téléphone filmuno, vidéo kun henda. Poliisi ɓe New York, hiɓe jooɗi e hoore goɗɗo, jiccori e makko koyɗe ɗen. Hiɓe wuuga mo hoore nden ka leydi, oya no wulla wi'a, "Mi alaa foofude, mi alaa foofude, I can't breathe. Je ne respire plus. Mi alaa e foofude." Kan haala ɗon, ka wowlitaama kadi sifa makka kadi, en 2020 ɗo kadi, George Floyd kadi wowlii sifa makka, nde oɗo polisiijo arnoo jooɗii e hoore makko, sorni mo ka ley otowal, ƴetti howru makko halkaandu ndun joɗɗini e hoore daande makko nden, fii tun ko o ɓaleejo, fii tun ko o iwdi africain, ñoƴƴi mo ɗon, ñoƴƴi mo ɗon, himo wowla konngol ngol musiɗɗo makko ɓaleejo on wowlunoo en 2014, "I can't breathe. Mi alaa foofude, mi alaa foofude." Oya no jokki saa'i mun fii ittugol wonkii makko kin, ko ɗun woni sabu makko. So ndaari e nder ngol ɗerol ngol mi woni on wiide ɗo, A Decade of Watching Black People Die, Killing Blacks Event. Événement ji wareede ɓaleeɓe. No mentionnaa nder ton, no waɗaa nder ton Raffard. No jokkodiri Sorombooru. August 2014, Michael Brown killed by police. Mois de août 2014, wi'eteeɗo Michael Brown, ko ɓaleejo africain jo iwdi. Oɗo ko waraaɗo, ko police américain on wari mo. Public kadi. So ndaari Freddie Gray, oɗo ko Baltimore en 2015, 2015, oɗo kadi Freddie Gray, oɗo kadi wara, oɗo kadi ko warira ko parce que ko ɓaleejo. Oɗo kadi ko fellaaɗo à bout portant par la police américaine. Si on ndaari Philando Castile, so ndaari Alton Sterling, so ndaari Delrawn Small, so ndaari Ezell Ford, so ndaari Michael Crusoe, so ndaari Tanisha Anderson, so ndaari Tamir Rice, so ndaari Walter Scott, so ndaari Betty Jones. E hombo kadi? Ahmad Diallo, Guinéenjo on, o suka mo Mali Yemberen, fellanooɗo New York. Ɓee ɗoo fow ko police américain felli ɓe à bout portant. Ko ɓe innocent kadi. Wonaa nanngaaɓe de yaha ñaawa. Tawa ɓee ɗoo ko bonnuɓe nii, bonnere nden sharia leydi ndin no wi'a ɓe felle, ɓe fella. Laa, c'est pas ça. Wonaa araaɓe tawa kadi e lié kadi no waɗde crime à main armée. Wi'e jooni bandijo no jogii finkaari no tuggee goɗɗo. Si police on yawnaari, bandijo on waray jooni oya, o fella bandijo on. Wonaa non de ɓe wariraa. Ɓee ɗoo fow ko waraaɓe, justice on immo tawa ɓee ɗoo fow ko ɓe waraaɓe, ko ɓe innocent. Ɓe bonnaa, ɓe alaano e bonnude. Ɓaleeɓe wuuridaa ɓen ton taskii tawi ɓee ɗoo ko wariraa ko ngayngu e konnaagu e haasidaaku. Michael Brown, Freddie Gray, waraaɗo Baltimore on, Philando Castile, Alton Sterling, Delrawn Small, Ezell Ford, Michael Crusoe, Tanisha Anderson, Tamir Rice, Betty Jones, kun ɗoo ko jiwun wurin, subhanallah. Wara kun warande hulɓiniinde. Betty Jones, Walter Scott, e Ahmad Diallo, Guinéenjo on, ɓee ɗoo fow ko nii wariraa e hoore ɓe bonnaa goɗɗum. Wonaa an nafsu bin nafs, ko wi'etee loi de talion, ɓay ɓe warii goɗɗo yo ɓe warte, wonaa sariya wari ɓe, ko waraaɓe e hoore jaggu. May justice prevail. Mi torike Allah yo ñaawoore nunɗal foolu. D'après ko fewndi kon fewndo ɗoo, George Floyd, waraaɗo on ɗee balɗe ɗoo, le 25 nduu lewru ɗoo, ndee ɗoo hitaande 2020, 2020, ko ɓuri muusude e ko ɓuri haaɗude e bannge ɓee ɗoo heeferɓe, portooɓe, hirnaangeyankooɓe, ko ɗum waɗi Roger Garaudy, o winnduno ko fanɗi, o wi'i, "C'est l'Occident qui est l'accident." Kamɓe, hirnaange aduna, ko ɓe woni accident aduna on. Rébellion ji Afrique ɗin ɗoo, ko kamɓe woni créé ɗum. O esclavage, nanngugol yimɓe hoore tooñe, kamɓe adduno ɗum Afrique ɗoo. Crime ji ɗi tawata Africain jo anndaano, ɓaleejo suustaa ɗi waɗde, ko kamɓe janni ɗum à travers de leur cinéma, filmuji maɓɓe, ekkiti paykoy men bonki, ekkiti rewɓe men bonkiiji, saakiti nambaraaji ɗin e aduna Allah on. Hiɗon anndi e yewtino ɗum wano so ndaari Black Spot nde a nawnaare nun, si en ndaari wano Ebola, si en ndaari wano oɗo coronavirus, ma virus corona, hiɗen anndi ɗum ɗo fop c'est en provenant d'où? From where? Honto ɗum iwi? Hiɗen anndi l'histoire retiendra. Taariika on no winndude wallina. Allah tabaaraka wa taala wi, "Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Men winnday, men wallina. Piiji ɗin fof tawete e binndol. Si tawii Ebola arii no waɗi ko waɗi, feƴƴii, ɓe wi'indirii ton ko kamɓe waɗi, ɓe wi'indirii ton ko kamɓe waɗi, ɓay ko Bill Gates naniraa. Wonde ko Justia Patent woni ko moƴƴini labo on, créé ko wi'etee kon Ebola, wonaa min naniraa ɗum. Ko kamɓe kadi naniraa ton wonde, bon, corona kadi awa, ko ɗum kadi. Ɓe sikkuno non corona wonay conal junjeteekal Afrik, yimɓe ɓe maayira wa cooƴi, maa maayira wa sonsoli. Kono haa Ceerno Alla ko mawɗo. Ɓe sappori nduu ɗoo, nayiiji ɗin fewti ɓe. Ko anndirton ko ɓe visunoo kon, maa ko ɓe sikkunoo kon, corona ɓay hewti Europe, nangi Italie, nangi Espagne, yaari Angleterre, yaari Amérique, ko honɗum ɓe wi'i? Ɓe wi'i wo fureeje hocciroyte Afrik, wa si Seltox pompaama e nder suudu, no sonsoliiji ɗin maayirta non. You are right, Edu Diallo. You are right. Ko ɗum ɓe sikkunoo. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ko mawɗo. Corona ari Afrik, enen e corona wonɗen sanaku. Africain jon e corona ɓe woni sanaku. Ɓe woni denɗu jooni. Ko ɗum waɗi président Macky Sall wi'i, ko yen ekkito wuuridugol e corona. Nous allons apprendre à vivre avec le corona. Fii e ɗum, ko sikkanoo kon naa ɗo yaltiri, yo Allah ɓeydu dandude Afrik, yo Allah ɓeydu dandude julɓe ɓen, yo Allah ɓeydu dandude en. Daɗal de waɗii de, mo ndaari ko wi'aa maayi kon Europe, mo ndaari ko wi'aa ko maayi Afrik, on ndaari continent Afrik mo alaa sabu, alaa hooloraaɗo ka aduna ɗo, la hawla wala quwwata illa billah. Doole ɗen fof e hoolaare nden ko Allah tan marɗen. Tawi ko enen wi'etee ɗo, ko enen woni minimum, minimum. Ɓen e ɗin équipement ji maɓɓe, e ɗen doole maɓɓe, e ɗen gannde maɓɓe, e ɗin labooji maɓɓe, e ɗen spécialiste ɓe maɓɓe, spécialiste sanitaire, ko ɓe mari kon fow, en yi'ii ko corona golli ɓe kon. Enen e jaasere men e foofere men Afrik no wi'irten non, e no sikkirɗen non, Allahu tabaraka wa ta'ala waɗi corona on légère en Afrique par rapport à l'Occident. Donc ɗum ɗo tindini, mo no faalaa yo ɗaɓɓu Allah, wota o ɗaɓɓu goɗɗo. Kala heɓuɗo Allah o heɓi, kala faɗɗo Allah o faɗi. Haray Donald Trump, ɗi crime ji ɗi mi jantii ɗo, maa ɗi masiibooji waru hooreeji ɓaleeɓe, ɗi fow wonaa fewndo makko waɗi. Ko ko waɗi fewndo makko ɗo, George Floyd, ko sakkitii kon ɗo, ko honɗum Donald Trump mari ko yewta fii ɗum? Sabu en yii ka réseaux sociaux ji, en yii ka médiaji, wonde police américain on jiccike ka ɗate, ka hoore laawe, ɓe torike yaafuyee, ɓe torike pardon, ɓe qirritike. Polisiijo bonnuɗo on ko police américain on bonni. So we demand forgiveness. They are demanding forgiveness, the American police. Si en ndaari, no, brother Safi Fello Ba, I'm waiting for your video, inshallah. I will appreciate it. May Allah bless you. Si en ndaari police on ɗon ko waɗi kon, ɓaawo ɗimmojo maɓɓe on waɗi on bone ɗon, ɓe fow ɓe tuuni, ɓe maapike, ɓe aani, manifestation ji njani waɗi e nder États-Unis, malgré corona on, e ko wiyetee kon confinement on kon, yimɓe ɓen waawi suusude yalta, expressa nguli ɓernde maɓɓe ndin, holla metteende nden, ɓaawo ko waali e ɓernde woo feeñay e tere. Ko waali e ɓernde woo feeñay e tere. Hiɓe anndi ɗum waawataa deƴƴirgol non. Police on yalti, jiccike ka laawi, en yii, we demand pardon, we demand forgiveness. They asking forgiveness. Paaken to police on. Imaamu Shaafi'iyu maaki, tuubugol bone no waɗɗii, kono accugol ko tuubantee kon ɓuri waɗɗaade. Naam. O maaki, "At-tawbatu waajiba, lakinna tarka zunubi awjab." Si a bonnii, tuubugol ngol no waɗɗii, kono accugol ɗon bone on ɓuri waɗɗaade. Yo ɓe respectu ɓe yimɓe, ɓe teddina bani Aadama, Ɓe annda o ɓaleejo kadi ko e tagu Alla nii, ko tagu Alla nii. Kamɓe o ko e baabaajo gooto woni ko ɓe wi'i Adam alayhi salatu wassalam, "You are from one man and one woman, Adam and Eve. Nous sommes tous d'Adam et Ève." En fof ko e Adama e Hawwa woni ko iwɗen, ɓe jogitoo ɗum. Ko Allah tabaraka wa taala yiɗi. No wayi wano cuuɗi ɗin nin. Eɗon anndi, so on naati e nder saare ɗo, on tawi cuuɗi goo no pentira blanc, goɗɗi goo no pentira vert, goɗɗi no pentira jaune. Jon cuuɗi en yiɗi waɗugol non couleurji cuuɗi maɓɓe ɗin, awa ko non kadi Allah yiɗiri firsinirgol tagu ngun. O yiɗi firsingol enen ɓawlen, o yiɗi firsingol kamɓe ɓe rawna. Donc il faut accorder beaucoup de respect à cette race noire bénie. You have to submit a full respect to blacks. They are part of the nation. They are part of the kingdom of Allah. They are part of the kingdom of God Almighty, the blacks. Ko ɓe jeyaaɓe e jiyaaɓe Allah ɓe o tagi ɓen. Bal ɓay ko kamɓe ɓuri tampude fewndo ɗoo, ɓe woni ɓeynguure Allah tabaraka wa ta'ala, sabu Nelaaɗo maakuno, Allah tabaraka wa ta'ala wi'i wonde, "Al fuqara'u iyali", waasuɓe ɓen ko ɓeynguure an nden ni. Donc, e hino ko Donald Trump jaabii kon. Ko mi ƴelliti e mun kon, haala ñidduka, haala kaanuka. Nduu bidorru, nduu no metti hunduko. Fewndo ɗoo ko tuubugol nun. Ɓay Barack Obama en fuu yi'aama jooni ka hoore laawol, no manifestaade colère, no wullude gonɗi, wareede ɓaleeɓe ɓen. Wota ɗun jindu, jindu jooni haa message ji fuɗɗi yaade ka Twitter, message ji, vidéo ji fuɗɗike arde. Ko yo yotte, ko yo warre nin, ko yo warre nin, taƴu reedu waɗi. Ko honɗun Donald Trump haanunoo waɗde? Ko jeejugol, multa, yaafinoo. Kono ko honɗun o wi'i? O wi'i, "When the looting starts, the shooting starts." O wi'i, ɓay wujjugol ngol fuɗɗike, fellugol ngol fuɗɗii. Ko honɗun o faalaa wi'ude? Ko ɓay ɓaleejo on feewaa, ko ɗun addi yo felle. When the looting starts, the shooting starts. What a bad statement uttered by Donald Trump. Haala bonka o woli ɗoo, maanaa felleede ɓaleeɓe ɓen ko sabu bonki maɓɓe. Ɗum aroyi kadi ka tweets, kadi ka Twitter, page goo maɗi ko kamɓe ɓe windi ton, ɓe wi'i, "By burning American cities will not bring George Floyd back." Ɗum kadi ko konngol Trump e laamu makko ngun e wallindirteeɓe makko ɓen. O wi'i sunnugol keyeeji Américain, manifesto colère mun on, o wi'i ɗum waawataa artirde George Floyd. Maanaa waraaɗo on waawataa mo artirde, kono e hino ɗoo lanndal ngal o lanndaa ɓaleeɓe wuuruɓe Amérique, woɓɓe no ka l'armée, woɓɓe no ka police, woɓɓe no ka sapeur pompier. E hino ko ɓe jaabii kon, ɓe inni, "By blowing the Middle East, is that going to underdo the 1911 event?" Eɗon anndi 1911, 9/11, ko 11 septembre. Ko New York memanoo. Ɓay New York memaama, Bush immi, o wi'i, "We know the enemies. We gonna destroy their land. We gonna make their children cry. And we gonna revenge America." Meɗen anndi bonnuɓe ɓen World Trade Center, 28 septembre, ani, 11 septembre, liɓuɓe ɗi immeuble ji ɗi ɓe New York, meɗen anndi ɓe, men wullinay e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, men haacinay leyɗe maɓɓe ɗen, men ittanay Amérique mone. Ɓe yehi ka Golfe. Ɓe yaari non haa Afghanistan, Pakistan. Jooni non, ɓaawo ɓe wi'i wonde bonnugol ko Amérique jeyi, keye Américain, artirta George Floyd. Ene yahugol bombarda Irak, bombarda Afghanistan, bombarda Pakistan, yaha bombarda leyɗe Arabu e leyɗe julɓe, ɗum no waawi artirde ɓe maynooɓe. Hein? September 11, 11 septembre, maynooɓe ɗon ɓen, yahugol waroya ɓe waraaɓe to, no waawi artirde ɓe ɗoo? The answer is no. It can never. So ko ɗum waɗi, loi de talion on, si a ɓorii ñiire goɗɗo, sharia on si nangii ma ñiire ma nden ko yo ɓore. Nangu waɗɗo ma on, itta e makko, si tawi laamu ngun no ɗon ngu wallaali ma, ko laamu ngu marɗaa ko fewta. Jooni non police, on mbo waawi yaade nanga policiijo américain, jo wi'a no ittude sharia e makko, ko laamu ngun fewte. Si tawi ko sifa ɗii haalaaji muusuɗi ɗoo woni ko yalti e maɓɓe, ko honɗum enen wi'eten ko ɓay ko ɓaleejo? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndee ɗoo toɓɓere nde daroo teleren ɗoo. I will likely come back to you, inshallah. Fii yo mi artu kadi e meɗen ka toɓɓere sakkitorde, ɓay ko ɗe tati mi fodunoo. Argol ka taariika seeɗa, yewta fii ka ɓe rewni en. Ɓaawo ɗum aren yewten fii The Decade of Watching Black People Die. Mi ara ka toɓɓere ko min mi ɓuri taakude kon e mum. Brother Jallo, you are welcome. But you know, actuality is very difficult to debate or to discuss. Very, very, you know, you need to be informed before you're gonna rack down yourself in actuality aspects. You know, si tawi a anndaa ko fewndii kon kara, a wi'ay tun yaw ko nder ton jiɓoɗaa ko wowlaa. Parce que si on calculi, min mi ndaari ɗo e page goo, goɗɗo hino yewta fii o problème wareede oo ɗoo neɗɗo, tawi mo felude sukaaɓe meɗen ɓen Afrika, fii hen ɗum hiɗo yiɗi Porto, fii hen ɗum hiɗo yiɗi Ronaldo, fii hen ɗum hiɗo yiɗi Messi, fii hen ɗum hiɗo supporta équipe ji maɓɓe, fii hen ɗum hiɗo yiɗi ɓe. Nelaaɗo maaki, so yiɗii ɓe heeferɓe, ko ono e maɓɓe immodoytoo. Haala kan hika nano, ko bindi o addi, kono e hino ko ɓuri maapinde. E sukaaɓe men, ko anndingol ɓe taw valeur hoore maɓɓe on, anndina yimɓe men ɓen culture meɗen on, anndina ɓe diina men kan, anndina ɓe histoire men on, ko ɗum watta yimɓe ɓen yiɗa hoore muɗum. En waawataa yiɗitaade en anndaa hoore meɗen, en waawataa yiɗde ka men en anndaa ka men, en waawataa jinngande hoore men en anndaa hoore men. Ko ɗum waɗi oya yimoowo goo wi'i, o wi'i, "No one can free our minds but ourselves. No one can free ourselves. No one can redeem ourselves or our minds but ourselves." Gooto waawataa en, gooto waawataa en faabaade, itta en ka ɓiliɗen ɗon, sinaa hoore men. Si a arii a ɓilike, hay si a nodday faabe, ko yaa wuttu faabe nano, si a deƴƴii ɗon, a maayay ɗon. Nde ɓaleeɓe ɓen wonnoo Amerik, ɓe tawi Portooɓe ɓen no jaasinirde ɓe senngo ban ganndal. Ndaaree Martin Luther King en, ndaaron Malcolm X en. Ko honɗum ɓe waɗnoo? Ɓe yiltitii, ɓe inni ɓaleeɓe ɓen, felen hoore meɗen, en janngaa jooni janngen. Portooɓe ɓen attii ɓe, yahi ka école ji winndi "No black and no dog." Ɓale naatataa ɗoo jannga, bare naatataa ɗoo. Ɓe yahi ka restooji ɓe winndi "No blacks and no dogs. Interdit aux chiens et aux noirs." Lieux publics ji ɗin kazalik. On anndi ndu suudu ndu yi'oton ɗoo no innee Maison Blanche. Ko honno ndu wi'eteno White House? Ɓay ndu darnaama ko ndu wi'aa ko the House of the Whites. The House of the Whites. La Maison des Blancs. Ko suudu fii Porto. Ɓe moƴƴini, ɓe pentiri ndu haa ndu rawni, ɓe harmini sansugol couleur on, ko ndu wonu dane. Ɗon ka Porto tun naata laamoo. Kono, ɓaleeɓe ɓen ɓay yi'i ɗum Amerik. Ɓe tawi jaka, wonaa ƴettugol poids haa ƴuufa waawata ɓe jonnitude hoore maɓɓe. Wonaa daragol yimangol tun sonka, ɗum waawataa jonnitude goɗɗo hoore mum. Ko ganndal, il faut la science. Ɓe fuɗɗi janngude. Malcolm X sifii, ɓaleeɓe janngi. Amerik ko honno ɓe gerdaynoo? Ko interdit maɓɓe naatugol ka classe ji jannga, ɓe aray ka fenêtre école on, ɓe ƴoɓoo ka ɓaawo mur, ka ley fenêtre, wonaa yo jannoowo on anndu ɓaleejo no ɗon, o waɗa ɗon cahier makko on, o ƴetta note. Interdit, ɓe wi'i si ɓale janngi, ɓe kelɗay. Ɓaleejo on suuɗoo jannga. Ko non yaari haa ɓen ɗon feƴƴi, woɓɓe goo artoyi ɓe inna jooni ɓale naatay ka classe, kono ko Porto 20 e ɓaleejo gooto. 21, ko ɗum wi'i 21. 20 whites and one black. Ɓaleeɓe 20, ɓaleejo gooto ka classe, Porto 20. Bi maana ɓaleeɓe ɓen ko hokka par salle, ko noirjo gooto, africainjo gooto. Ko heddii kon ko Porto. Donc 21 students. Élève ɓe 21, ko gooto wonta ɓaleejo. Ɓaleeɓe ɓe wi'i fahin gasi, yo on gooto yahu jannga. On ɗo yo yahu. On yehi o wakkili o janngi. Woɓɓe maɓɓe yahay no ƴetta cours. Ɓaleeɓe ɓen Amérique ton, so o ƴettoyi cours on, o ara, o janna ben makko e neene makko, nayeejo e soro makko, o janna miñan makko. Baccalauréat fewndii e saa'i goo, goɗɗo mo miñan mum yahata, koto mum si yehi ka école ƴettoyi cours, o ara, on cours ɗon o janna mo, on ari ka salle, o wi'i, "Miɗo faalaa participer e baccalauréat on." Ɓe jali mo, ɓe sooji, ɓe inni, "A meetaari naatde école, ɗa waawi waɗde baccalauréat?" O wi'i, "Hiihi." Ko ɗum wi'unoo baccalauréat on e anglais A level. Ko wi'i mo A level ko African level. African level, A level. Menen fewndo mi watta baccalauréat, première partie en Sierra Leone, ko A level wi'etenoo. Ɗum woni A level, African level. On tuma ɓe wi'a fempoɗa, o jooɗii ka sera ɗon. Salle on fow participer e examen on, my brothers and sisters in Islam, black African brothers and sisters. Ɓay examen on gaynaama waɗeede, o woni premier on région ɗon, premier on école ɗon, premier on salle ɗon. Ɓe ni an ko honno janngirɗaa? O wi'i ko si miñan an ari janngi, koto an ari janngi, o yaha min kadi o révisina lan ko o janngi kon. On tuma ɓe wi'a jooni yo ɓale janngu, kono naa yo ɗuuɗu. Ɓe aray cours janngeteeɗo haa e midi. Si woni 10 heures, ɓe raɗoo ɓale ɓen fow ɓe yaltina. Ɓe ina, "It's time for the blacks to go back. Il est l'heure pour les noirs de rentrer chez eux." Kono haɗaari ɓale ɓe wakkili janngi, ko on tuma ɓale ɓen naati universitéji, ko on tuma ɓale ɓe waawi jannude ka universitéji, haa wi'a non jooni ɓaleejo no faalaa wonde maire, ɓaleejo no faalaa wonde gouverneur, ɓaleejo no faalaa wonde high judge, juge jo, ɓaleejo no faalaa wonde président de la République d'États-Unis d'Amérique. Donc, ɓaawo ɓe yi'i ko ko woni arde ɗo, ɓe tawi ɓaleeɓe ɓen no janngude, ganndal ngal no heɓaade, ɓe change innde suudu ndun. Au lieu Maison des Blancs, the House of the Whites, ɓe change ɓe inni Maison Blanche. Jooni ko suudu ndun rawni, wonaa suudu fii raneeɓe. The White House, not the House of the Whites. Parce que ɓe anndi ɓaleejo naatay ɗon en tant que président. Allah waɗi on, arano on, Obama. Hiɗon anndi Clinton kanko, Clinton kanko o wi'uno goy, ɓay o laamike, o wi'i mi laamike, kono ɓaleejo woɗɗaa ɗo. A black is not far from here. A black is not far from here. So haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo fof no tindini wonde ɓe yiɗaa évoluer en, ko en wakkilo, ko en tinno, ko en soobino. Haray sakkitorde yewtere nden, mi sembina karamokooɓe mi nani hino yewta, wonde en yi'i yimɓe ɓen no hoolii ɓe portooɓe, yiɗi ɓe raneeɓe, no jingani ɓe, no wartanaade ɓe. Kono ɓe wattanaa haqqille Islam. Plutôt yimɓe ɓen no accusude Islam on, wi'a Islam ko diina barbare, ko diina terrorisme, extrémisme, fanatisme, e ko wayi wa muɗum, ka diina ko criminel ma ɗuma. Ɓe sikki ka yurmeende nde woniri ɗon, ko ɗon yiite ngen woniri. Ɓe sikki ndiyan ɗan yiite, ɓe sikki yiite ngen ndiyan. Tawi ka haala ko ka goonga. Islam mo Nelaaɗo addi on, Islaamu Qur'aana e Sunna on, o warata e hoore tooñe. Islam mo Allah jonni Nelaaɗo addi on, ko o warata ko warɗo. Wano o polisiijo warɗo o George Floyd ɗo, o ko nangeteeɗo waree, so tawi ko Islam. Islam ko taƴata junngo mum, ko mo junngo mum waalaaki e bonnugol jawle yimɓe ɓen, ara wujja, goɗɗo yango haa heɓa, on tigi ara ƴetta. Ɓay ko junngo ngon ƴettirte, Islam pottina ngo. A faami? Ko ko wonɗo yi'ude avion je no fetta, fettinɗo wi'a Allahu Akbar, bum, ngel fetta. Ara e nder restaurant, Allahu Akbar, fetta, bum. Wallahi, wonaa nulal Islaamu ni. Wonaa nulal Qur'aana e Sunna ni. Bal Qur'aana kañum e Sunna ko ta'atu wulatil umuri ma lam ya'muru bi ma'siyatillah. Ko ɗoftagol yeesooɓe ɓen, teddina ɓe, fanni ɓe yamiraari yimɓe ɓen yeddugol Allah. Donc, Islam alaa terrorisme, Islam alaa violence, Islam alaa violation. Ko ko yi'oton ka dewle, nambaraaji, goɗɗo no bantoo ɓeyngu mum, nanga mo kuupi ɗin ŋata, ɓora mo nowru ndu liɓa to, ara kadi ka juulirde wi'a Allahu Akbar. O ari o wi'i Allahu Akbar, ɗum ɗon ko golle Allah, kono ko ko waɗi to, wonaa golle Islam non. Ko ko yi'oton talki e baakanji, ko goɗɗo ƴettetee ɗo ukkee nder talisma, e nder talkuru, bastee ɗon o feeta, ma o yaha hara o artataa, ma o jawdi makko fuu bona. Ɗum wonaa golle Islaam non, ko golle Alyahuudaaɓe non. Ganndal sihir, Allah janngeede. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Islaamu alaa ɗii boneeji few. Islaam ko honɗum janni? Ko ɓuttu e moƴƴuki. Ndaare Allah o wi'i, "ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها." Wota on bonnu ka hoore leydi ɗo ɓaawo nde leydi ndin moƴƴinaa. Allah wi'i, "إن الله لا يحب الفساد." Allah yiɗaa bone. "إن الله لا يحب المفسدين." Allah yiɗaa bonnooɓe. Ndaare ɗee aayeeje tati. Wota on bonnu ka hoore leydi Allah de. Goo, Allah yiɗaa bone on. Ɗiɗi, Allah yiɗaa bonnooɓe ɓen. Tati. Hay ɗee jawle men ɗe yi'oton, Allah yiɗaa bonnoowo jawdi. Ara naata e entreprise, ñawlo, gollida entreprise o, yaa ñaama jawle maɓɓe ɗen, ɗaɓɓa ka suuɗora, maro. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Islaam yarlaaki ɗum, Islaam yiɗaa ɗum. Nelaaɗo sa sallam, ko koy ton fena fenta, waddindira ka kawte, ko julɓe wona yiireede, Islaamu yiɗaa ɗum. Si goɗɗo turnii filmu, o wi'i Nelaaɗo waɗii ɗum ɗoo, maa sahaabaaɓe Nelaaɗo waɗii ɗum ɗoo, o fenay, sinaa ko moƴƴi o janti e maɓɓe. Allah ko seedee Islaam on ko diina moƴƴuki, diina moƴƴuki. Annduɓe Lislaam ɓen kadi ko seedee wonde diina Islaam kan ko diina mooɓayka, diina yurmeende, diina moƴƴondiral. Ko ɗum waɗi ka Islaam, fii ko a julɗo a naatataa aljanna haa moƴƴoɗaa e kawtal maa ngal. A naatataa aljanna haa moƴƴoɗaa e wondiɓɓe maa ɓen. A naatataa aljanna ko a wowloowo haala bonka. Naam, a naatataa aljanna hiɗa jogii haqqeeji tagu Alla ngun haa ɓe hetta. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaaree Bilal bun Rabah. Mi jonna on ɗon tun mise wonde Islaam ko diina yurmeende tentinii ɓaleejo on, race noire on, Islaam no yurmini o. Ndaaree fewndo Nelaaɗo sa sallam, Nelaaɗo ko honno wondirnoo e ɓaleeɓe wonnooɓe ɓen ka communauté maɓɓe. Y avait Bilal bun Rabaha, africain noir de l'Éthiopie. Y avait Afrique, noir de l'Afrique, Wahshiyu. Karamokoojo goo windi deftere, o wi'i yani 37 sahaabaaɓe ko africain noir wonnoo, noir kadi pur. Karamokoojo alaa windoowo siira, taariika fii sahaabaaɓe ɓen, o ronka jantaade ko Nelaaɗo waɗani Bilal e ko ne Islaam waɗani Wahshiyu. Fuɗɗoren Bilal bun Rabaha. Ñande goo sahaabaaɓe ɓen, Bilal ko africainjo, ñiiƴe makko ɗen no palii, ɗe pottondiri, no wi'iraa non de. Wo himo jannga noddinaandu, tawi yaltingol halfere shiinu nden wo no satti. Ɗum ɗoo no fillaa, wonaa fii degré sellugol konngol ngol e anngal mon ɗe yewde, wonaa ilmu diraya mi naati de, sakko goɗɗo memminana lan haala, ko ilmu riwaya, أتكلم في علم الرواية. Ko mi yi'i kon, ko windi kon, ƴiyal ngal. Ɓay ɓe jalii mo, on tuma Nelaaɗo maaki, si Bilal wi'i siin, Alla kañun ko shiin ƴettata. Ko duwaa wowlude kon, si o faljii, ɓay o ɗenngal makko ngal taaka e Aarabu on, awa Alla ko ƴettanta mo ko duwaa wowlude kon, wonaa ko o wowli kon. Bilal ɓay naati Islaam, ko o mantiraa ka Islaam, ko عاش حياتين وفاهم عالمين. Bilal o wuuri ngurndanji ɗiɗi, o ƴawlike adunaaji ɗiɗi. O ƴawi e hoore adunaaji ɗiɗi njani. O jibinaama, ولد بلال، عاش حياتين، ولد مرتين وعاش حياتين وفاهم عالمين. Bilal, il est né deux fois. Ndaaree logique on. Deux fois. Ko laabi ɗiɗi o jibinaa. Neene makko jibini mo Éthiopie en Afrique. O ƴetta o yeeyoyaa ka Golfe, Makkatal Mukarrama ka Sahara. Ɓay Islaamu ari, Islaam jonniti mo liberté makko, rinɗini mo. O woni jibinaaɗo ɗimmum. Islaamu jibini mo laawol ɗimmol. Ko ɗum waɗi Bilal innayno, o wi'a, "ولدت، ولدتني أمي، ثم ولدني إسلام." Yumma an jibini lan, Islaamu kadi jibintini lan laawol ɗimmol. O wi'i ñande o silmunoo, way was ko nden ñande o ari aduna. عاش حياتين, o wuuri e maccangaaku fewndo jaahiliya, o ari kadi o wuuri kadi ka ngurndan ganndal fewndo Islaam. O wuuri ngurndanji ɗiɗi, himo mari expérience esclavage, himo mari kadi expérience libéralisme, liberté. Bilal. Fahama alamayni. O ƴawi adunaaji ɗiɗi. Bilal ko wallintenooɗo foccee piyee fii ko maccuɗo. Ɓay o naati Islaam, on Umayyatu bun Khalaf, piyaynooɗo mo on, waɗa mo ko waɗi mo kon fii ko ɓaleejo mo alaa sabu, sifa ko ko yiɗon ɗo George Floyd waɗaama ɗo parce qu'il est africain noir, ɓeya kadi Umayyatu bun Khalaf waɗayno ɗum Bilal. Hanno piya goɗɗo goo. Hanno piya Umar. Hanno piya Ali. Ko aarabeejo jon doole marɓe sabu, si o meemii ɓen Makka dimboto. Himo anndi ɗum. O yani e Bilal, ɓay on ɗon alaa sabu, ko ɓaleejo afrikenjo koɗo, addaaɗo yeeya e maccangaaku. Ɓe piyi Bilal haa ƴiiƴan ɗan sili yalti e makko. Ɓay Bilal naati Islaam ñande hare Badri nden, o fotti e Umayyatu bun Khalaf. O wi'i Nelaaɗo on, "Newnanay lan mi wara oo keefeero." Nelaaɗo maaki, "Waraa mo e dow honɗun?" O wi'i, "Mi warataa mo fii mo tampinayno lan ado mi arde ka Lislaamu de. Mi wara mo fii ko o gaño Alla e Nelaaɗo Alla on." Nelaaɗo maaki, "Mi newnii." Kanko taƴi mo daande nden. O ƴawi ɗon aduna goo toowuɗo, Ceerno. Ka wondigal, ko honno Nelaaɗo wondidunoo e Bilal? Ɓe hawtidayno e makko miran, Bilal bun Rabaha. On faami? Nelaaɗo ɓorti burmuusu mum, waanaare mum, ɓe waani Bilal, ɓe pari mo haa moƴƴi. Kanko Bilal. Nelaaɗo yamiri Bilal yo ƴaw ka hoore soorooru, o noddina. Nelaaɗo no toolii ley e sahaabaaɓe.